Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti Nagan Aleyo, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti Nagan Aleyo. Siyak ti may katlo kada kami alima nga agkakabsat. Panagtalon ti adda apagbibiyagan mi. Idi naggraduarak iti high school, jakon nagtuloy pa iti kolehiyo, ta tinulong akon ti amak nga agtalon. Uray marigrigat kami laeng makunak anaragsak kami. Ngamin natal na ti biag mi. Awan ti wifi, adayo kadagiti mall. Awan ti baro a gadgets, awan ti branded a kagawaan mi. Naragsak kamin kadagiti simple laeng abanbanag, presko ti angin, dagiti laeng uni ti kuliglig, binlit ken agduduma nga ayop ti mangmangegan iti agmalem. Kastoy ti biag mi ditoy probinsya. Agingga adimteng ti babae a nakariknaak iti ayat. Isu ni Aileen, agmay-maysa nga anak ti diadal a kinaubingan ti amak. Ditoy kung arudan arugyan ti agsalaysay. Kastoy man dagiti pasamak. Hey! Hey! Nay, kada babae nagturong ditoy. Sapayan nakabestida iti puraw. Hi, si kakaditi anak ni Mang Ramon? Well, ma'am, anya kaditi maipaay ko kada kayo? Si Kamat, nakapurpurmal kang agsasao. Aileen ko nam kumalatan kanyak. Okay. No, isuti ko nam. Di, iso, Aileen. Agyaman na, Cleo. Ni, among pa yung tinagan ko. Sino ka nga minaya? Ken apay nga da ka ditoy? Da kami ti akin balay iti Blue House nga asidag iti balayo. Kasta ka di? No kasta, si ka nga rod ti ibagbaga ni tatang nga anak ni Sir Roberto. Husto ka, Leo. No kasta, talagang naagnaad kayon ditoy? Wan, naikat ngamin ni Papa iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Ang subli ka no amang isuro dito'y probinsya. Na-stroke mo't ni Mama. Iso ang nagdesisyon dang agawid kami pailaan dito, Isabela. Kastagayan. Wan. O sige ha, agawid akpay. Amangan no sapsapulan na ko ni Mama. Baliwan tanto manin ti agsarita. Nice meeting you, Leo. No kasta na pan nakagayam dinanon ni Aileen ni Jay Talon itay anak kaw. Wan tatang, naklaatak nga rod. Kung naklakid din no asino ti babae asumong sungad, sapayan nakabistida iti puraw. Napintas ti anak ni Roberto. San ka day? Wan tatang, napintas ni Aileen. Iso na lang tamadlaw adimak kalidya syudad. Napudaw, kan madlaw asaan anay ruwami tirigat. Wan, di makil ngagpaiso jay syudad. Nakita mat, sa nakas kadagiti na duma, ang nakar-artay. Simple lang ni Aileen, nasingput pa'y. Nadlaw kumot day tatatang. Sa nakas kadagiti na duma suplada. Husto ka anak kaw, di makil jay syudad kas nakita mat. Napanijay talo na nakachinilas laang. Wan nga rod tatang. Nakasaritak ti amana. Naikat ka no iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Iso nagawid dan ditoy. Inyawid na kano ida ditoy. Tapno makalang apda kano mat iti prisko nga angin. Nang runa ti asawa na. Takas jay mat na stroke gayam. Wan tatang.
Kastamot lang tinaibagan ni Aileen kanya kitay. Awan amo na Aileen ditoy, malaksid ken ka. Iso apat siya, ngagsiningid kayon to adwa, anak ka. Hey! Hey! Good morning, Leo. Kastamot kan ka, Aileen. Sa dino ti papanam. Mapanak ija eskwelaan. Mapan ko itulod ti lesson plan ni Papa. Nalipatan na ngamin nga inala itay. Kasta ka di? O sige, agan-anad ka, Aileen. Agyaman na, Leo. Dumagasak to inton madamdama dito eh. Sige. Sige, lumabasak pa eh. Wen, urayik ti panagsublim. Dayjayan ni Aileen. Ure asino mo talalaki. Talaga amaawis iti kinapintas na. Sakit madlaw na singpet. Iso lang ti babae ang nakariknaak iti kastoy. Iso na lang. Saan samot ang maibagay kenkwana ti kaskanya ka manalon lang. Nangruna ket di adal pa'y. Anya nga iti laban ko karag iti professional ngagdat-daton kenkwana. Ay, di kan agara paapay, Leo. Sigurado ang mapaay ka lang. Ituloy ko kit din ti agarado. Iti kasta, at damalpas ko. Hey! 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 Masansan-samot taon ti panagsinsinnarak da Aileen ken Leo, Ramon. Wan nga raw, nadlaw ko matday tabakay. Di matay ti kanayo namang danon iti anak tay jay talaw. Noan niya lang atan ay ti pagsarsaritaan da iti inal daw. Kano saan mo't amatagtagari jay anak ta. Ay ket, dumalatamat siguro ano balasang ti kasangsango ti anak ta. Amangan mo't no ado ti istoryana no kasjay adu dua dalang ken Aileen. Di na pa'y lang arud armon ni Aileen. Tano ag ginustuda, di ag kalaysada kit dinadagaws. Si kamot bakit? Iti jay kinapintas ni Aileen. Imposible nga awan pa'y nobyo na. Ay kat nobyo na pa'y laang manubilang. Saan da pa'y mo't anagkalaysa? Iso amabalin nga armon pa'y ti sabalay. Nulakit di takayat na. Agbagay danto pa'y kinilay yung anak ta. No napintas ni Aileen, nataer mo ti anak ta. Wanan niya. Ang adda nga ta posibilidad na ayakas tano bilang. Di kayat ko asawan. Adda nga ta posibilidad na nga ginustuda. Apay kit din ngay asaan. No lakit dit ag ginustuda. Di pagkasarin tayo idan adagaws. Di dan ibaybayag, tapno maadaan tamutin iti apo ko. Kas jay Ramon. Amom Leo, nagpintas man adang-danggan ti kinaulimak mo. Amom ka di, nga iti day taagalad mo, kat iyarig ka iti may nga arado. Anya? Apay mat ngayon ako ng tikasta, Aileen. Ngamin, naulimak, ngam no agtrabaho, naunag. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Awan? Adakan kan amangawat itimbagag. Uray ngamin siya, kitjak matlaang amo ti kay papa ng timbagag. Aywan, baka kayat mo tiyagpasyar di waig. Napinta si Jay. Sa dino abanda day talayo, asidaglaan ka di? Wen, asidaglaan. Mabalin mo matlang tagdigos ijay no kayat mo. Umay ka ta ipasyar ka ijay. Amangan mat no narugit ti danom ijay. Saan? Nalinis kat di Ngamin, nagtaod iti ubog ti danom ti waig. Malaksid ang nalinis, lalamiis pa'y. Ala,
Umay ka tamapantay jawaig. Ay, orayan niya ti aramidak. Talaga ajak maalat iturog ko. Apay nga kastimat kan tiriknak. Jak mapunas iti panunot ko ni Aileen. Kasla iso akanayan ti makitkitak. Kaslamang mangag ko dagiti katawa na tunggal agsarsarita kami. Ay, panagkunak kat ison ti babae akayat ko amakaden na. Wen, ison ti babae akayat ko nga asawaan. Anya nga tanwag dato nakin ko na. Ang ada nga taayan am namak no bilang. Makaamulitan. Inton bigat matlang. Rugyakon ti agdaton ken ko na. Awan mat siguro ti takas na naipatas ko. No bilang man ta di nakaklunan. At least, naibagak tirik nakin ko na. Leo! Leo! Oh, Aileen, ada ka man. Wen, agin na nakapay Umay kapay aglinong ditikal kalapaw. Tag merienda kapay. Sige, mabit lang nga ron. Ay, sobra ti putot na. Naimbag man, tayo may kamanan. Wen, nangyagak iti merienda. Ati uminom kay ti danong. Agyaman na Aileen. Daytoy matitinapay. Inaramid ko dayta. Wow, banana cake. Wen, rama naman. Nagimasan? Agpaiso? Well, nadayo na imas ngam tilako da ija bakery. No kasta nga ron, mabalinak matan nga agi patakder iti bukod ka a bakery. Ay, una. Pudno ka ding agar aram da jalayo kan ka, Aileen? Wan papa, apay ka di? Saan na mabalin? Anya? Anya ti kayat yung asawan papa? Anyan tulangan nga itipakanakin kain to nagasawa kayon. Ha? Di adal ka, iha. Isarumbay na lang nga rod at di adal met at tao ti pakiasawam. Saan kat, nga iti may saaman nalon lang. Papa. Jak kayat na jalayo para kin ka. Anya? Ang papa? Pangasim, tasan kumaanatangkan ti ulom. No agsasao kayo. Kasla saan kayo mat anaggapo itirikan. Kasla saan kayo mat anagtaltalon iti. Poston, mas tagtong palkay ti kayat ko, no di mo kayat nga agapata. Nawatam. No kasta, mangisuro kamot na kasi ti amam. Wan layo. Nasayat nga ano kasta. Kamot dyan na, pagisuro kamot langan. Wan, tapno may apply ko mat ati inadal ko. Una, congrats Aileen. Ino ta na matungtong palagi ti arapap mo. Agyaman nak layo. Aywan gayam, kumusta mo tin nga iti ayat nga daton ko ken ka? Kinapod na. Saan nakaakayat ni papa para kanya? Anya? Day tatipod no. Angam ko namit ni mama. Asaan ka numat ani papa ti makiasawa? No di kat siya. Ha? Ba nag-apod numat? Saan ka di? Aileen. Kan may sa rebeng nalaang ka no asurutek ti ipit-pitik ti puso. Iso nga oray di nakakayat ni papa. Ilaban kulat na ti panagayat ko ken ka, Leo. Ha? Ay ayatan ka mat, Leo. Agpaiso? Uwan, nagbalin ka mat tan anapatag kanya. Nga oray nabiit laang ti panagamamot na. Panagriknak ngamin. Kat agbalinak anatalgad iti sidong mo. Agyaman na Aileen. Di mo lang mo no kasano ti kinaragsak ko ita. Kat itarik at dublyak pa iti aggagat. Iti kasta.
Mapanagnakak iti amam, ang nagbidot dayto iti panang pagalnakin ka amaki ayan ayat kanya. Sa dino ti ayan niliyo bakay? Jakab mo lakay. Basta ti kunana, agkita da kanukin ni Aileen, ta itulod na kanu ijay ili. Itulod na kunam. Wen, agpamanila kanu tamapan ijay Cebu. Jakab mo ano itangaal daw ti bagbagana panang itulod na wano inton bigat. Agdardaras met ngamin apimanaw. Nay, apay. Anya tarami din na Aileen ijay Sibaw. Adda kanumat ng offer kan kuha na iti scholarship para iti master's degree. Full scholarship kanu dayjay ijay Cebu. Isumat tinaawatak iti imbaga ni Leo itay. No kasta pumanawan na Aileen dito'y lugar tayo. Kas lakastan tamapan nga rod mangala iti master's degree na ijay Cebu. Dikit kasanudan ngay iti anak ta. Ay kat damagam tuan ni Leo no anya tinagtulagan dakin ni Aileen. Tauray siya kat jakmet ammo Ramon. Kailiw kan tulakit di, Aileen. Oray siya mat sigurado ang kailiw kan tumat, Leo. Kaano nga iti panagsublim dito eh? Day tatijak amo. Ngam ikarik nga agsubli ak tumat laang. Sige. Urayik na urayan ti panagsublim. Laglagi pam kumaakanayon nga addaak lang ito eh. Agur-uray ka na ka. Wan, Leo. Urayan nak nga urayan. Oh, Aileen. Ay ayatan ka unay-unay, Leo. Ay ayatan kamat unay-unay. Leo, anak ko! Leo! Abay ka tinanang. Adda surat mo, anak ko. Ha? Adtoy, nagkapukin ni Aileen. Agyam anak nanang. Ay katlo katamon at abasaam no anya ti ibagbaga ni Aileen iti surat na anak ko. Kasla mas excited kayo pa yung iti siyak nanang. Ay. Ayun magagaranak met amang amu no kumusta met tanjay nobyam ijay Sibaw. Alan, lukatamong tabasaam anak ko. Mabit lang nga rin tabasayag nanang. Kasla na bayag metten ngawan sumangsang patasurat manipod kin na Aileen bakay. Awanan tadametan Facebook kan Messenger. Ijay dan nga agkin-kin nuntakin ni Leo. Ay kastaya. Wen tanag-upgrade metten jay anak ta. Isugaya magimatang metten iti touchscreen na cellphone na. Wen, adayumit ngamin amay mayat ti Facebook. Tamakitam ti rupa ti kasarsaritam. Uray adda ijay adayon ni Aileen. Agkit kita dalata babaen iti video call. Saan akas iti surat amabayag asumangpet. Kadaanan nga style. Ide pailaeng tiyempo ni kupong-kupong. Sa bagay, mayat nga agpaiso ti teknolohiya ita. Tamay sa lang apindot kat makapagsarita dan. Makita pa iti rupa. Wen talaga dakulen ti nagbaliwan ti panawon. Adon ti automatic ita. Nabibiiten ti agkaraw, taporo meten makina ti agtrab-trabaho, nang runa ijay syudad. Adda ka di parikot mo, anak ko. Ha? Kwa? Nanang? Manungal daw nakasta ka. Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Madanagan ak ngarod nanang. Awan mo tin maawat ko nga awag wano chat man lang ko manipod ka ni Aileen. Ay katsikan ati mangawag ijay nubya manak ko. Inaramit ko na tananang. Awagak. Ngam saan mo tin na sumungsungpat. Sana kas lady nga isupay amis mo ti umawag kanyak. Ultimo text kan chat kat awanan. Agsisin mo't langan kada iti chat kan missed call ko kinkwana. Ay kat urayom latan ang umawag anak ko.
Amangan mo't numakumikum laeng jay nobyam. Sapay ko mga rutta kasta ngagpaiso, nanang. Sigurado ka asi kalangan ti mangi-deliver ka dagiti natangi jay ili anak ko. Di ka nagpakuyog kini Julius? Saan tatang? Sana balit tabasit lang mo ti mai-deliver ita. Kabaala akong na jay. Sige nga, Rod. Aganad ka iti panagmanihom wine. Uwan ka di tatang. Awan rumba nga pagdanagan nyo. Ta sigudan ana-anad nga agmaneho to anak yo. Wan matkit di O sige, panawan kayo dito eh. Inakon, tap na makasubli ak matla dagos. Sige anak ko. Tipawit ko Di mo liplipatan. Uwan tatang. Aldaw gayam ti tiyenda ita. Isa nagado ti tao. Tangay nalpas kumatan ngayon deliver na itinatan. Mapana ko nagpalengke. Sa ato matan agawin. Ha? Kasla ni Aileen da dya. Wan, isong agpaiso. Aileen! Aileen! Ha? Ang damat ubing akadwana. Dajay, timalyaw. Payapayak. Ha? Nagisam lang, santo nagkaway. Aileen! Aileen! Ni, at lalaki adintang. Kat naging narakop kan naging nagagda. Nadyayan. Nagkibindan. Kat naglugan day ti kotse. Nakasta... Adan kasawa ni Aileen. Anak da siguro ti ubing akinibin na itay. Nakitak ni Aileen nanang. Tsak mabaling kag bidot. Talagang iso tinakitak iji palingke. Sigurado ka, anak ko? Wala nang, sigurado ag. Kabisadok ti panagliklikod kan panaggargaraw ni Aileen. Kasya abestida ti suot na idi mo nang aldaw ang nagkita kami. Iso na lang, ta saan na po raw ti kolor ti bestida na anakitak itay. Anya ngay ti kolor ti bestida na anakita mitay, anak ko. Nalabasit nanang. Nukas nga Rod, nakiasawan ni Aileen, anak ko. Kasta nga tangagpaiso, nanang. Patya ka kasta, anak ko. Kasta oni ti panangpukaw ko kinkuha na itay. Tinalyaw nak. Ngam imisam lang. Surutak ko ma. Ngam apagkustumot nga dadimta nga lalaki. Kat nagkuyog da na pimanaw. Nakita ka naglugan da iti may sa akotse. Palag ko na katnaskan laang alipata mo ni Aileen, anak ko. Nanang. Naundayan ti lima atawan a panangururay mo iti panagsublina. Sigurado nga dan pamilya na. Isu nga itid mon tinaan-anay away-awayana. Kastamatan kan ka, anak ko. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Nang namnama aklagayam iti awan. Maawatak tirik na, manak ko. Ngamkas itinakon-akon, panawanan tapnulipata mo ni Aileen. Sigurado ang naragsakan dayjay iti sidong ti binukil na apamilya, nga isuti ko na manakitam itay. Manang. Nalabit asaan ada kayo tinaitude nga para iti tungkal maysa. Ngamkit day, patyek amasarakam tumutlaeng ti babae, aparaken ka, Leo anak ko. Ita Miss F. adamatan pamilyak.
at dandwa nga anak mi iti asawak. Isu na laeng tano maminsan at dagiti gundaway amalaglagip ko dagiti napalabas mi kani Aileen. At dagiti gundaway adamdamagak ti bagik no apay nga ta asaan kami nagkatuluyan kani Aileen. Apay nga ta ngamin ano maminsan ket masapul nga agpili iti nagbaetan ni ayat ken arapaap. Aging gayta jakpay laang malipatan tinaudi nga isem ni Aileen kanyak. Panagriknak idi ket kasla ada kayat na nga ibaga babaen kadagiti isem na. Ngaman yan ta saan kami metten a nakapagsarita pay. Manipod idi awan metten damag ko kenkwana. Ngem kit di kanayon ko nga ikarkararag asapay kuma taaddan to panawen nga agsabat kami. Iti kasta ket makapagkinumusta kami met. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Leo. Ken ka pagayam, Leo. Saan nga amin nga ayaten tayo ket ison ti para kada tayo. No maminsan, agbalindalaeng aparte ti biag tayo tapno mangibati iti adal ken pakalaglagipan. Itinagan ni ayat saan anapateg no siya sino ti agbaligi wenno agkatuluyan iti maudi nga aldaw. No dikat no siya sino ti nakasagana nga agpakumbaba wenno agpabigay para iti masakbayan ti tunggal maysa. Sapay la kuma tamataginayon ti kinaragsak ti binukal mo a pamilya. Alakastan pagayam, Leo, ket pagyamanak matunay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.